kutoka Google Play au App Store. Tap send. Send more, spend less. Hii ni show gani? Hii ni shule gani? Manake Jumapili imeyumurubelio ojirushe show. Hey, wapi makofi yake? Alright, sana umwanchu muligire bono Ndizi TV tomeranega gali tukira Sunday Jumapili ye asema ndani ya Jirujo Show tukiwa live kutoka St Vincent Omar de Paula kuanzia mida ya saa 4 hadi mida ya saa 7. Kumbuka kwamba kutakuwa na RDA dancers na bila shaka DJ Florence atakuwa ndani ya nyumba na wasanii kibao, nami top ranking presenter Vinny sienda mbali. Tuana mikono juu, tuana mikono huko nyuma, mikono. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Ndo mwancho muligereria kirokoro kwigena kwane unanogendrete kwego kya kubwatia miroverionsi ya Ndizi TV na bwo obwansu bwo mugusi charagire chinsesa to cyabona mugoroba cinga kingo kwarigania SMS amayangu manyebu na narayana kwariganire asenchera ere yowikanu korenda ritangan keima tigaturanyore tyari ngwariganirite asenchera yowinge. Project our economy to grow at 5.5%. Budget yo mwako 2024-2025 gosomwa bene ase Professor Njugu na ene kirebune kirenga ya serikali no ko ene kyo gokindago uchumi. Omurero ko bwata kinyomba cyo bonchoreria nsemo yabo gusero botko bogokera rero na gotiga bamenyi bechinseme cyo no muichano. Omwe musibwe class gate. Class gate kya ICT. Abaibori korwa seskuri obrosanya misaro DOK kwa korokorobekana seba kwemrunganiro kubarawe class ya ICD ne kinyomba cyobo chenu aseba komochi abarai. Ayo mnaenda mango mwancho muliringo kwargania ringo manya senchera yowe kanu gendra gotonyora sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube wetonyora wetera Ndizi TV News na wegase website yaito na boko ya somo wetera www.ndizitv.net eri togendre gosanga asobwamo eri triane Evelyn Osero uri okoine kyachibicha neryo gicha wekera senchera bene nigakoro kwa Petronira mukerango kwargania be ko gosanga amon 9 gwika omwerio ama yechinsa isato sobwekirano ni gotoko ya chaka senchira bene awase budget yo mwaka wechi 2024 no mwaka wechi 2025 yechilingi 1 trillioni nye yabakego somwa bene no mwaziri wechi pesa Professor Njugu na Ndung'u asamagacho yebunke aime yomocho Nairobi ani got sector ao cyaba chikolalirwa ekirengo yechi pesa echo tibekire as sector echo asenchiremo yogokonya amagendero nyora yabo igone chinga kiense ya Kenya yaikira makabesa ya chilingi 1 trillioni 10 asebo ige serikali eligetie chinjera cyo gukora amadeni ayo nakoineke buna magendera berega korokana ime yense ya Kenya roboti rwa sobo imeti gatego natwariganira no muri Keito Vincent Onyacha.
2024-2025 budget is projected at Kenya shillings 3,992 billion. Budget yo mwako yo nigo yarokana komentage karanganiwa ne budget yo mwako eta yarenge trilioni satonu gutaisa na ibero 3.7 trillion aso mwako yo nigo yarenge 4 trillion engana no nabo yarokana go eta ni gusangirro kwebango yibono egosangirro kiro mwaka trilioni satonu guta inyenya go 3.4 trillion echigo sangirirwa budget nigo yaetania ogosangirira kwebango korengana numu waziri oteneta manganeni bo treasury Njuguna Ndung'u kagosome budget ya seritukulia lero nigo amentana goteabuna chikaunti nigo bono chigo chikonyora se budget ya bochi milioni 10 gutaisano gose 444.5 trillion. Total allocation to county governments is projected at Kenya shillings 444.5 billion, of which equitable share is 400.1 billion. No enabo nigo kolengana Njuguna Ndung'u ate abune kiganjagia asala fanda nigo kiamenturuchi bilioni 5 echibono chira konye asama kabesa yaba Kenya wakonyora wanse. To address this challenge, the government is proposing an additional allocation of 5 billion shillings to the Financial Inclusion or HASRAS Fund to scale up access to credit for households and MSMEs. Chingakie chwe ensemo yoborendi nigo yabe kruchi bilioni 575 ebere 377 biliona echira konye asengincho chi asechibese choni ge ensemo ya defensa yabe kru 173.1 bilion achingakie chwe National Police Service igo yabe kru 110.6 bilion na boigo ensemelia National Intelligence Service NIC yabe kru 46.3 bilion na boigo ensemo yabanyanyimbo wa prisoner nigo babe kirwa 32.7 billion asinga kiecho asokoro sigwa nokoro gwechigali cyabanyanyimbo nigo babe kirwa 13.9 billion na nabo nensemelia jogo korobutu kibanyanyimbo igo babe kirwa 918.4 million echira konye asemerobelio yabanyanyimbo. Ase budget yo mwako yoboigo nigo ensemo yobochenu yarokana komento chibesa na kobekirwa ensemo 127 billion echira konya sogo kini ensemo yobochenu kobuna gochia asekerekerengo nigo murobulio universal health care go sobugweni bwange bwekerengo gense igo yabekirwa ensemo 4.2 billion achinga kechio ensemo yabangina asoko ibora ose free maternity yabekirwa 2 billion no enabo asoko nyana kugora ebintu birakonya sobokora sinyageta nigo bono ensemo yobochenu yabe kru 3.6 billion nigo chinga kechibo igo asensemelia medical cover yera bwaterani asomoroboli bo wakana chikadi nigo bono yabe kru ensemo 861.5 million achinga kechibono asoko grevin to biratomeka sinyagitari nigo ensemo yobochenu yabe kru 4.6 billion nabo asoboni bechinyagitari chance nigo babe kru ensemo 4.1 billion. Asensemo yoborengete kansa nigo nyagatari ya Kisii level 5 na nyagatari ya Kenyatta National Hospital babe kurwensemo 1.1 billion echichira konye asoko nyarago kinia ebirengo no korengwa kubureire wa kansa na boni go chinga kiechensemo jogo korobutukia samurere Kenya Medical Research Institute yabe kurwensemo 2.5 billion chinga kiechia samangana family planning nigo yabe kurwensemo 1 billion na boigo ase abanyagatari bari bakogera go Tanza babe kurensemo 3.7 billion. Asoko somo we budget yetukuri lero eyibonerengete kubwatani umwaka yo bwechiri buberene 20 no ko mwaka bwechiri buberene 2025 nigo no nabo yaligerera ubuna nekiwekerania magania yabange no yasomo we tanyo gosangirira kwebango onyero bunense ya Kenya nige gosangirira yabango kiro mwaka trilioni 3 gutenye ase budget yasomo yarenge trilioni 4 ibori ndribuna kibese cyo kirigoro yebango kaigose kirachikurwa enyarwikeraniwa ase budget yo mwaka yo. Reporter ya Ndizi TV literani nchinkoro kwa Vincent Onyancha. Ase chinga kiecho muri keito samiyenda niga tuariganira teorobot kubwatkana no komenta we budget yo korwase omwaka o 2023-2024 ana omwaka o 2024-2025 korwa chishiringi trilioni 3.5 na ibiro se 3.7 trillion weka chishiringi trilioni 4 ase kirenga yo kane kyabuna ense ya Kenya yabereye kubaseri bagarigi yalyo wakana amakabesa nabego konya ase uchumi kina nabayo koreta magendro imeyense.
Omawaziri bw'ekibesa Professor Njuguna Ndung'u nigabwatoka budget y'omwaka bw'ekiribwibire 2024 lituko lya rero. I inform this House that the government plans to establish a pending bills verification committee to carry out a thorough analysis of all stock of pending bills for the period 1st July 2005 to 30th June 2022 and formulate measures to stop accumulation of pending bills going forward. Nigasoma budget y'ekishilingi chitrilioni 4 koreng'aniwa n'echitrilioni 3.92 y'omwaka oeta. Nonye bunge yaiteti omuswada bw'ekibesa bw'omwaka oyo abakenya nigo bataisanigete n'ebing'ese ase omuswada oyo. Hii bajeti siungi mkono sababu kwanza kabisa kitu wanachofanya kwanza wame relegate funds zote kwa recurrent budget, sio development. Na kila mwananchi anahitaji ni development. Kila mwananchi anahitaji ni kuona kwamba barabara imetengenezwa, hospitali kuna madawa, lakini kama sasa hivi tunavyoongea 700 billion kati ya 3.92 trillion ndio pekee wametenga kwa development. Kuonyesha hiyo ingine itaenda recurrent na expenditure zao wenyewe. Bill tutakuwa tukitosha ile uchulu ya magari. Mimi naona hiyo inaturudisha huko nyuma shamba juu sasa nikiambiwa nianze kutoa taksi ya gari ile pesa ile kiwango yenye nitakuwa nikitoa hakuna kitu nitakuwa nikipata. So hii serikali ilituahidi itakuja kutuajili kazi. Sasa imekuja kutukuguza na kuturudisha nyumbani. So mimi niko na hiyo kuna huzuni kwanza sisi wenye tunafanya hii kazi ya magari na pia tunaona hata wengine lakini mimi naona tumefinyika na tutaenda nyumbani sasa. For the welfare of the society and the just government of the people of Kenya, I rise to oppose. For the welfare of the people of Kenya, that qualifies them to eat well, eat a meal or 3 meals a day. That is the way to make the welfare of our people better. And for the welfare of the society and the just government of the people, it is our business as a the representative of this house to make sure that our people live happily, improve their welfare, and make them feel they are sovereign according to the Constitution of Kenya. Egati yebing'ese byong'amona omugati korusigwa ebango aserigoriria yerira kine asekerengo gya 12 igoro yemia nigo bono ebango yementirwe ase kigari 2.5 igoro yemia nigo bono ebango yementirwe ase kigari 2.5 igoro yemia ebangeria ya digital service irabe 2 igoro yemia koreng'ana ne serikali ikirenga gyokomenta ebango no kuriya gokyania rideni riense na kurigereria chinchira chokorosia uchumi. The positive noise, that is appreciating. And the beauty about an appreciating currency in a floating exchange rate regime is that it provides a temporary nominal anchor to domestic prices. So it means that it's going to push inflation down. Korinde ase omwaka oeta wechibesa bwechirwibere 23 nigo budget yarenge trilioni 3.52 nigo yarenge korigereria gokiania rigori ryobugima gokinia uchumi yense amana gokiania rideni ria serikali 1.5 billion chikana nwago chia ase serikali enene 385 billion chikana nwago chia ase serikali chechi county 630 billion chikana nwago chia ase wizara yetisemi 141 billion chikana nwago chia ase wizara yobachanu 5 billion chikana nwago chia ase omorobiri wokwena na endagera yabosa ase abarokigwa ko reporter ya Egetazeni Kyandizi TV inchenkoro kwa Sam Miyenda. Na magega yogosomwa we budget yo nigo egatia bachumbe baba bagusanga ebirengerero byabo gatiabo omuchumbe okitutu cha North me county ya Kisii Jafet Nyakundi na boigo mubunke o West Mugrango me county ya Nyamira Steve Mugaka baba bakorokana wanchana nekerengo yechibesa ase sector au gatiabe sector yechsemi sector yobere me gatie chinde asibata na nigo chibese cho chira chego konya mono asogo kinya chi sector cho chingakie cho nigo bata na chibesa chise gutumeka buya nigo chirakonye ense ya Kenya gotatwara amakabesa nabo igo koreta amagendero. Lero na liri tuko twatebigwa officially ekigame serikali yetegete gukora na ende yato hesabu ngachibese ganetie ekorere ebintu ebyo 4 trillion shillings batotebye nchira batagite gusangirira chibese icho chibese chi abana bali bakogende university
gwetera ase help, gwetera ase scholarship na gwetera ase bursary. Kibese chinchi abe kuo chigo support abana bakoende university ne chi college abo ali ase nkoro ya nere ntagete ng'omwana kara akurire form 4 tomoe skill gete aguchigotaririra agererio likoso lyo kanarororo ndiringa echai eyere kemeria kenene asisema yeto ya gusi kero kitindo chinga nkiabe kiruchi besa chigo chikwabera chiloni chi factory cheto chibwate egereri baba bakuna kurwania gwakana chiloni echo bakana abantu ese budget at this time round imbabegete chibesa ange 14 billion chigende asamangana yestima in the entire 290 constituencies. Muna tobegete chibesa chechi CDF na tobegete chibesa esa mangane estima equality egento to ateba buna bachumbe etotagete equity and equality. Equity eyeminenting aki kire constituency ngo chere konyora 50 million eko ena samangana yo morero namba ibere ntobegete chibesa ange 130 billion chiko chakogenda chinya gitali cheto chi referral hospitals chiko enda kugura equipment na bintu bunebyo namba isato e budget yeye ngo chere gokonya amangane chipara mono about 1/3 ye budget yeye about 630 billion chikogenda samangane SM by the time to go 2027 a budget etogo eti ntogo sabanonye nturu. Actually, in many of those sectors, it has been taken care of. And the biggest question now, and the only problem is that we need to check and see, is it practical? Will the budget be... Togotigana na mangana arengete e budget nigo umurero bago gwatubukira rero ase wadi yabo gusero mebungi akitutu chache South County ya Kisii nago samba chinyomba chobonchorere agotiga onchorere bagenderete korera asara eyo babere bakonyora nago kwana chinga kyabaga wikirana asege korekyo nigo omwemsibe wadi yabo gusero Vincent Abuga abaga kumocha serikali ya county ya Kisii amono ekiombe kirietenderete mebasukano ase ogotaimukia egetambo kero kia bwango asatebire na abaunchoreri abo eserikali nebwente koligia chinchera choko ine kia buna abaunchoreri abo babiri bagokonyeka eryo kogenderera obunchoreri bwabo gosonya talibo tibali gochia kogenderera wakana ebango roboti rwasobukirano nigo twarigane n'umuriketo diponasanya Yari batia kiri tibasa kinga nkuru tibasa someria abana bane ngaki ano yari ngo musumama nene jene tuteteka ngatiga ngeto ngekolire kiga abana bane basome ngaki akakirwe sini kuri nyumba na rutira amajense ngo minyoka ngo boli metano ngakitoko somya abana tukabegeta abandi yandi skuru bane breakwendi ngaki kopara bono ngaki ekenekero asaba menyi bali otoigo musuchi gotoka emeje gwadi ya Bogusero ayegama ega yomuriro kubwata chinyomba cyabo cyoboncholia obotuko bugukira rero obotuko bwa igoro chinsa cyarenge isano nenusuga nabo muriro bwatete chinyombe chiga iga chirange iga nyombe yama yarenge yagati yao muriro gansa kurwa nyomba ime tokoro muriro sokire gocha isiko akuoko minyoka togokura tokobwiji sirimbi bose bantu mbaje liera batokonye liegero muriro yo tunyulimie twateme tasto kunyara tukajikubuja amaje kurwe bisima asogosira kwenibe nyingetari nekerengo abanchorori abo bono ligo batigarite no moichano asuko butoka kugosemeria kwabo. Nimefungua biashara ya hoteli, tulifunga kazi tukaenda nyumbani. Sasa tukipigiwa simu tukikimbia tukapata mtu umeshika, tungeza kusaidia kitu chochote. Tafadhali naomba governor na kaunti yote mtusaidie. Vitu zimechomeka kwa hiyo nyumba ni over 200,000. Hakuna kitu tulitoa hapo hata moja. Na hiyo ndio biashara tunachikimu nayo, na hiyo ndio inasaidia watoto. Chinga kecho nigo babwatoke kelelo kyabo kyobokonyi uchese serikali ya kaunti ya Kisii. Nsi yo mugavana Paul Simbarati abegako baligereria. No asara nabera igoto gusaba serikali ne kaunti etokonya kiagera konye no to konyora kurua bete biashara ya no bete auto spare no ya no biko bera ane machine ya ne ko rega sino ko ye chipipi kono chenda sabe county government ya goto konya kwa saba bali twanyo to mchana tonyale gokonyo
nyare gushuke basi ndimara abandi batiyasa nabono mbale ba chibano cyarenga cyiye do bigete sirio mbale babigete saruni nsaiga mbale babigete hotel kando mbale babigete bintu chama goralia tugate biashara bintu byagendere toro gusangano mwe musiebe wodi ya Bugusero Mheshimiwa Vincent Abuga oywekerana asegekorekyo nigarolekanaga ko mu serikali ye county ya Kisii yekubwaterana nekyombe ligetenete mibasokano Nagreto mu Minister of Administration oyore in charge of disaster management egiakorete no ku make sure ngolgiro burangeti agekune gakarara omuntu nyarete kumyoka gaikaga no mo direct and I want to believe ngana senge jakurkurwe gabugetutu omudo iwens bigoto ganye tenge gali ya nyarete gocha ne gali ekurunge water posa ekamanya go ikaige bwate generator no ene generator tibwate petrol ime ekacha kubeterera ingebereri abana bechipipi na bagite ko ruturusiria mafuta make ase pipi yabo tukabeke generator ime tukamanya kunyoka uchaga kurimya umuriro gegende ko limegaja kubeterera ingasomo buko ne bono njuno mwa musibweria gutuma na mafuta kurunyakwe erinde kitamba mafuta go ichago chago limiga egatuke bintu bya bananchi byaire byose narenge gotebaga nande tindi kuba gukwana in the next 1 week ngonya bandamba ko nyara ko bakombezete bintu bya byose muntu ndi bwenzi we county orare kanega ga musojo nkorunde directions taba ise ko choga beza chinde chonsa ntiri abantaga bagani ikina kanene and I want to repeat it because intoko jaga kuwaka na ushuru tuwakanero ushuru akine igere tutake tobo konyi nturi ko konyeka Giko reporter ya egeta seni nambe ya Mokiandezi TV kurwalio toigo musocho egotoke meye wadi ya Bugusero imeye wunge ya kitutu jaje sauti eleteria nenkoro kwa Dipon Asanya Tugutigana nayo nigo abaibori kurwase skuli y'oboroso ya Nyamisaro dioke gutoka sebunge ya bubasi baba wesoke na gukora ukorobekana asikiria bakwe murunganeria ugotaga chowekerasi ya ECD asegeka kemyaka 10 bono nabo igo ugo kogwa wechinyomba cyobo chenu ne daraje mbe yo asaba na bakwambukira go cya seskuru nigo bamochiri abarayi kurwase nsemeyo anene omMCA asibabaganiriye koligereria engane yo nakoimukia egetambukiro kya bwango asenchiremo yo korwa chinga kinyororo amasomo wekiraniwa aseskuruyo umurikeito Mildred Mumanyi namanke okorobekana nigo kwenekigwa aseskuru y'oboroso ya Nyamisaro DOK yegotoka imeye bunge ya bubasi county ya Kisii asekelia bunati babwati kerasi ya ECD asekolengana baruboni go eskuru yabegetwe ekerasi ya ECD kembeo yechichiringi chimilioni 2.3 na gwekera bono igani go yairire emyaka 10 abana babo bagendrete gucandika asabange bagosomera insechiema iyo yaena netunomo MCA Nsemeyo ucha aseskuru yo buna enchira yo kubakonya ebirero byane nkorera guchese serikali esensemo ya ECD titobwati birasi ntwabwate karasi ga bukare abo bisabe kisami bagacha bagagesieka abana baitonga barenge ko gwene birasi ekera baibori baitu togoche sukuru twanyara abana baite birasi byamokire birange ko bagwera ate skulu yegani gona nyorete yagacheire class kiambiro ya 2.3 million class yekintu agambani ebina tokagambani ebina paka tokabwa ekero tobwa tokatebungwa gachirtore class ya 2.3 million akaboniga emyaka 10 ndoje ngoyetere abana barense yemete abana bagasomera chitandaro ime onde tayoko bakonya embeo yabanyadire ekero twachikora mikamono omMCA ito sonye agatoretere tandaro agatobekera bona na kikrasi sonya twagachira ekene krasi bolote etandaro edgo seta ke gotoka matanga Boigo nigo batebire chinyomba kya kibarani go chitayo ase skuru yo ase bono ere omuchando egatia boro kigwana boro kya gutumeka ensemeyo Tuwatebi ngwa mweshimiwa omMCA we klasi geito klasi be ya yeito klasi geito kya ICT una twa igure ngajika twa kwa tukibesa twa gaji klasi kya rusi go kya ruki sukuru kinde ngo to kuminga bana siasa batoba chora ntune kula tubwate etali nguru siyimba ntwa mate kala kwekura tukasonye tukarobiri abantu abamitonga ibane mutayo tokonye gatokona nabana baito gaiga abajonji ya bana aba ko to komanyara bana pale 300 bako sange choyemo
na kiari kunyarekana mutu agachire chio chito chicho chiro kana nganjiro roji chikubagera bana baiga egari nyontu abaibori egarto gochoro tu basu tumana bana chisukuru chabali chicho chabali munjira agachire chingejire standard chicho chaba chamada musinjira agachire standard bana igatoko muto kutumana chwa ya mana bali muna baibori nigo barule okuboria gocha ase serikali wasonania na gokonya eskuru yo ase nsemo ya magacho elinde eskuru yo ebebuna chiskuru chinde alindelio amasomo yabanabo agendere gochibosyo ase oboikerano olibo diane liale ngochige ase serikali yeito akebana baito baisidi gakibachane kire bagasomerense ya tent twali ngo basaba so gwanja koino gake serikali yeito Kakimotoretere class moto gatire class ki CD se ngeja bana bite bachane kita bete se yemete bago itobo kinande trangene se kucha gakebe unu wale kwanja gabana omukwendo itomo mone kwisemje to macho wale kwanja chese skuru ya Nyamisaro motome chibesa nyale gotokonye skuru ya Nyamisaro geranga twalira matuka mange matobekera ntu matoma kwenda sa matanga ya chikora matanga tango bodio MC itosonya nga abayibori twarosire gagitiga cyo bwango boiga konya abana banyamisaro banyora se bagosome osaba tali baba na kitokorere serikali etokonye birasi bya ICD general nebikere eskuru engima ngolipotelia egetaseni kya Ndizi TV iletaliane Mildred Momanyi Chingaki chi campaign chibetete inse choko bachora aba director sekimeri yechae nigo yokurwanire kirwe kyo korwa season ya Nyansiongo also Roach agikeire chinguma icho chigenderete koranda na nigo baonirie endemero yabaremi chinsemo cha saratuka kago kwana nigo aganirie abaremi korwa sekimeri kigechae komochora ninde elio kogenderera kurwanira omoremi bwechae ase ensemeyo ya Nyansiongo roboti oru nigo twarganire na Paul Kapokara korwa se county yo Jinga kiaba director korwase chi factory aho bagende tamune chi campaign chiabo litukolia lero Monica Mora Oruoch nigacha ka chi campaign chaebe ne choko bamanya bali mikorwase zone ya Nyansiongo nere nware gati abali barat kunyarka bakurwanira ekiroge kyo asobo choli borobeire omwali bomutinyo yiga mondo tako ngaina abangina bamintu abantu bato chaetenga otorabali abangina muri anyandi torabali anga bagakabana banamba iyo Gukwana sinsemo Monica nigatebira umukyolia bayira bunaba director ili ko barwanira bali mihebecha asokwenyolera engeri erengiya ekero mogendere to konyora ibesi mwanya mwabere mo konyora ngo tutakitira ntoka ndo kucharalia ile maiganto yo karendo gakitore bichi maiganto tore ndiko minemo anya mota ite kuminemo sono gochi okaite ngara chi ikuminemo nayo gochigania tari njojo karentara nayo gochigania ndakyo gochigania o akipro tari go Monica boigo nigaerero boita bwechae yendagendere ko bagagusegeta bali mikolende chayabo elio ebakonye ndoko karentara ebeseneye tutawalete iyo pesa mokorere mirimo abana basomere abantu semunantwe twasomere tyo besiza onye twasomere tyo besiza ntia abayibuli aba bakatasomere abana babo besiza rende chae nigagikire chingoma buna obulemo mboreho aba director korwase factory ya Nyansiongo banyara ko bakonya egentatebire chi propaganda chitabwati bwene abole ni obole mu boli monya batayi monya basense bisakaranga bamali maamiriwe obole manobole utatiga botari kwa Nyansiongo mwana tuwembeo embeo ri mwana tuwe bana ne to nya ko boli ngakibase cyumuri mukikare gendo ke jirane ziricha boli tugendo ke obole mu boli 14 million dokalika ngakibase chichirane we kikoro ko eri tari koro ko refund eri mwana ko nyantere ke refund seso o gendo ke omweli oye Monica boigo nigagendere ko bahaga ko basaba abarwaniriri bande kunyara ko bagakora chi campaign chire echomorembe asabega basabire bali mikorwaze zone ya Nyansiongo wesokya stariki 25 chimutinyiga ili kumwakire kuragendere ko bagako balendere kemeri kyabo gicaye asokwenyorera boigo engelia enkiya yo manomo na kumainwa ba kodira ke echa etori konwa aito kwere jai mu wachi
echaye kana Mombasa ande twayibwati twaraya kali ndike yani ngatu karansete turkoni chaye echaye yasene konywa nani yansoko yeito yesesenirie abali banyansiongo echaye abo bikaraye kwanyara ya chiri ne tikara ne kora nyori tikara lakini kama tukamange James big Jumanne Jumatano aina matuko chaye takondo nitona to vekata maisha ma sana skoni chaye ancheri koni chaye tukaile ndo mhatone tutaige Moses anyway tutaendelea kushirikiana na nini ngenda kwa bakonya na nabele kwa bakonya sisi koira na magega moto toro kivyo kama ginko ripoti gitaseni kya Wanjete kya Ndizi TV kurugiga hase ezone ya Nyansiongo ebunga ya West Mugrange County ya Nyamira inchigo nguru kwa Polycarp Okara Nekiro amarigania yobo chori bwa director genrete ni gumunyakiro kurwa se factory ya kebirige yibe toka me county ya Nyamira abeirega kwerera egati ya magendera yabereka okorekana ase factory yo gusangane gatasene kya Ndizi TV nigo bigaberega gukwanira eganga yaye yo kuriye kiroge kyo nende kyo bunyakirogo asalire ira yo gochia kogendera kwene kya buna ekemeriye chae kyabereke gukinwa anena se factory yo ya kebirigo Cosmas Mariga no roboti urasobime twabekera amasakara ime twaberekiria tuzikorigina ende chikorase kepindi kende gya kabere kikere kya mwali kabiri go kontoso from 2021 twatemire koleta maonjero ya tarimake asoko konyo mulimi nabona asense moyo gosombi maonjero litwa bekire chaiteri korora tundwali kabiri go rero umulimi na wago getenga chaya ne kuri tundwali mapema yagende kutu factory twayarosiri mabati na arenga ali arenge asbestos iron sheets ya makora begitu 1971 ale gutwa nyumba ya sasa lakini neto wayaruzi yonsi oyo no munyakirogo bwe factory ya Kibirigo Nelson Onduko oyoba kagusangana Ndizi TV yemo ase ayemo Nechingaki abaremi bekemeri gechae bagendrete kweyaligania obosio bwobochori bwabarayi Umunyakirogo yo nigo abakagotorera alianyalire ko bakagokora engaki anyalire ko bagakoba ase ABCAU chi machine kinabona chi CTC line twagora yamenya tukanyigeka ne yarengo ya sageto kayarosi bono chonsi soto chigo kolegas e dryer eliyo komie chae yarengo enkoro naende yare komie chae ya yeri bono lero twagore dryer nya ku matroi nege kiranaga natako kolegas chiko nibe ya pelts chigo kolegas yali maria machine ali ne factory ko transport chae korwa guchimina na chiro cho wa replace richinya nande twali pay e machine ekorokwera ora sharpener yogo tieri chirora chiko na tio chae oya sarege tenjare ngo kolegas tukayeri pea tukayeri Nairobi akabari pea negante ko kolegas pero ndur ko iraroras neighboring factory bune gyanjoro tuchiko tieri oro komenta nayo nigo anyara ko bagakori eira yogo chikokonya umuremi ase chinjera chionsi ilyokoenekia abuna umuremi nkonyarare ko bakagokina chigari ntwagora isatu cyo sombe cha nandanga tyo chigora ibere pero twasoire kipindi giko kya kabiri sio so ntarengera tikukwaga cha dimzuri block tobeke nane compound capros so ntubwate arot unfinished tutarakora ase kebirigo egere toro si factory itabe modern eyanse ko babone koletera umurimo bitano we believe that tunatogenda tugochimutwe ndogendera gukina yare mekakati twabekire nayo tukirwe yo twiranise ndogendera ko rende bisabu by'umurimi egere togendera gukina umurimi anyari kibesa sumi nigo abasaba abaremi gwakera chikura abarayi barabe bakubakonya ase okogendereria oboremi bwabo Badakta bakoro mbatigetia na history mbali in the map yeji factory cheito kegaramba umisito umuremi akaira nase sana paka kagenda mangirito bigo ngetirikenda kubakwana ole mimba manyete jengo kwana ngaba direct
Kinkuripoteria egitasini kia nambe mo kia Ndizi TV kurukaiga ase chinsemo cha Kibirigo amaliatane Mariga Cosmas. Ebirengererio aonigo bigenderete kuruewa nene kurwa sorogongo rwa gusi kubwatkana netaro ya umugavana we county ya Kisii Paul Simbarati ase nyomba y'uburai ya State House na kumirana n'umurai wense Dr. William Samuel Ruto uyo kabeire MCA we ward ya Kisii Central Kefa Mugaka na baigo umurai w'abasai kurwa se county ya Kisii Makanto Nombaye nigo babeire bako mochia egatia balia bago kwana bobe akubwatkana netareyo na otayabuna nekerenga yokoreta amagendero naboigo kubwatrana hagati ya serikali ya kaunti ya Kisii naboigo serikali nene ase Ogos Kabusio chingakie cyo nigo babere bakogikeria ubagibwe chipesa se serikali che county korengana n'umubaro w'abantu oseye manyakaine buna one man one vote one shilling askere batere buna chi county chiri chibwato mubaro moke w'abantu nigo chirabe chigo chandika kigima abano ito Simbarati achietaka chikukwana igoro ne president ekiba kwanete bantu bande mbarabanya na anakiri tubaite genda kwanete na magana ya magenderero na magana yo kwaga chipara ikiagusi na magana ya yo kota ko rosi para bune ya trachambiri echiro ejege ko bekwera ukikwane president talibobe nyoanya libona agendo gabana nyalibona agendo ourwo monyene president former no arenge gabana Nyamira no alengi Gladys Wangoma pay uchiro ro president wana Simbarati akaraka ro president inkirenda abaisia bako chakorike metanda ngachi tokomorora ngose uki ana bachumbe bande mbaro bagusi bangeire ko tetemeka kuwereka me president yeite ko chagusi ukatopo kuwereka honorable His Excellency Samuel Ruto oika ate kusinera tokora magendo buna chiruna western ega sieko ko ruengia abo mugumu gusi tikatobe komolembe gusi yeitoro ntura turanyora magenderero igongo saba chumbe baito bagusi babe magega ye egabana yaito Simbarati egere banga mangana ya manda yani mangana ya magenderero ekere president yegocha babo soro babe magega ya gabana babo machoku babe magaya gabana ya kon machoku babe getukura oikabacho inie egabana amangana yeika egabana ya jite kore president number 1 etoko mo congratulate mbia kotaka na kore president so tatale tamagendero Kisii muna bono iga ntwabwate cancer center ya bere ke kutoko ye Rwanda for long time bona karaji kunyolia president it's not bad elia kabere let all the MPs patiga magana ya bali Kenya Kwanza koste bale murango moino enebinto ono bia itu na wakati bona iga to colleagues pamoja wala ambao wako Kenya Kwanza na whatever paungane pamoja egere to kole amagendero Kisii Egatia bari mikoro aseke wanda kya matunu aikyo kiraime yebunge ya kitutuma saba county ya Nyamira nigo baganirie koinyorwa eriyo gokonya abari migatia egatia bo nigo babere bakwerera igoro yokoborwa we parengia iyo kobe chae asibaganirie okomentero boigoti machine echo chigosia amachani bagokwana nigo batebire nigo baeteire amakongwa mange anene kogani asibaganirie birero byabo bigoiwekana na boigo wekeraniwa asenchire ya moyo kubachinga kinyororo cyo gukinia oburimi bwabo chepto nyaigo tisoe kurumatunu ama enege ntuturoche ne pare bulite amatunu nyakia bateneria babaitu ba Victoria amatunu motare ngegwanja moro sienchira inde na intuto kogokera chigari chikoende ne chaye itekere chikorusia chitundubali namba kabiri mutagwanja gaki chichaji chigotorwanga na matunwa twapimira maria ibaga nandi tokoira gochie sichidundu bali chinde chikali go twayirwanirite ichaiga egere hereto burabwa iga matunwa bono factory eze ngenja korosia ruruginoromo ekorosia echae yoruginoromo teri gotuisana igo tutagitu gukwanira nga onyenja nyari kana nyansiongo na matunwa tiga baturigerie orugena ronde rokurukwa
CDC iroiche na ruraburi no ina abantu abange kurikwa gekogera bone factory ya karutu kurigeri igeri gitabanta abake na anda sange igero automatic bono twale konyora erienge ya Nyansiongo eichinereba egusia machani kawaida igerabe buya kubwa mono abalemi baito bale no gosemerio konene kororenga factory ya rentire baita sibale asoko balentera ebese kolenga nemirime mekongu bagokora ekero barosirie chae baturusi mugondo nige kobega sienkongu mono osemirime mekongu kobairira se a buying center erori nige kobuta babute bakachinsa chiaera ekerero rie gocha gocha na korusie chae yo nigo konyore nga bangina baitira sa kongu twale gosaba abaminto bali barabateneneri baroche inga chae ya orthodox eye korumatunwa nebwate dincherengiya abalemi tibakobe factory bakabutuko factory eye bunera iga imaria ntubwate asaragale injengo sabaiga libagali ogusimeka chibandalia simeke metororo emeteye eliukieli factory ekorusia nabokonyora emete tukungusembengiya in state Tokuligere lya bere boiga korekana iskoero gongorwa gusio murai wense Dr. William Samuel Ruto ni gabere gaotabne serikali yaye yabere gegwikirania chira asogokinia sector yoburemi askiria tero na babere bakubeke kerenge kinene yechibesa ase ogokinia sector yo nabo koene kiabunari gesarigi yari yabere rikoene kiwana gokonya abaremi ase okonyora engeri ngia Ruto boigonigo aigereire obwoyo bwerigo ririke obwo bwabo kubwatokwa serikali obwateire bwabere bokoreta umuchango munene ase oburemi mense ya Kenya yani yakwana asumuyega bugokengero kubwatana wakianda kwebyombe asoboremi bwa mabere asegeti kia gitoro imeye county ya Meru. Pale tulianza na kupunguza gharama ya mbolea. Ile ilikuwa 7,000 tumeteremusha imekuja 2,500. Na kwa sababu hiyo sekta zetu zote za mimea zimeinuka. Mahindi imetoka magunia 44,000,044. Mwaka huu tulizalisha, mwaka uliopita tumezalisha magunia 67,000,067. So we have moved from 44 million bags in 2022-2023 to 67 million bags in 2023-2024. Mwaka huu tumepanga tena vizuri na Mungu ametujalia mvua. Maneno ya maziwa tulitoa pale kutoka bilioni 36, wakulima wetu walizalisha maziwa mwaka uliopita tukafikisha bilioni 40. Mwaka huu makadirio yetu ni kwamba tutafikisha bilioni 47 pesa wakulima wetu watapata kwa maziwa yao, the highest in the Republic of Kenya. Hegati abara ikurwase county ya Samburu bakora wari umugavana bwe county yo nigo bagikirie gakore ase abanyanyimbo baba kumuraso musawo yomo asobo gatagati bo mucie o Samburu bwasio kwase abananchi baligeretie korengana nabara yaboni go ekyogetari ekyorokererio ekiya asaba mucirie abanyanyimbo asogoteimukia egetambukiro keberete asoko mubwato musawo yo na kumuikia bosio bwekegambiro onyeka bwate amamocho niga gotebekana buno musawo yo nigo akageire gokoro bonchoreria abwokonia chimbunde na baigo chibunduki asibona abanyanyimbo baganibwe guteimokia egetambukiro kyokorasa abantu no Nyambusa. Asubuhi polisi wamekuja wamegonga kijana moja risasi mguu, then wakati bado anatembea baada ya kumshika na kijana hakuwa na chochote, hakuwa na bunduki, hakuwa na risasi, hakuwa hata na kisu, hakuwa hata na rungu, hakuwa na chochote, mtu tu mwenye anatembea town. Baada ya kupiga risasi mguu, which was enough, kama walikuwa wanataka kufanya kazi ya askari wangemshika because tayari alikuwa amejeruhiwa mguu, wampeleke waende wapeleke kotini.
lakini wakakuja wakachukua tena ndani ya mama na watoto na watu yote ya Suguta town, na picha zitatoka. Wakachukua wakapiga risasi kishwa mbele ya kila mtu akiona ndani ya town. Kitu kama hiyo haijafanyika Kenya hii, ambaye mtu analetwa ndani ya watu kama firing squad na anapiga tu risasi kila mtu akiona. And I want to stress, hii kijana, this boy was unarmed. Hakuwa na chochote, hakuwa na bunduki, hakuwa na chochote, hata kuwa na rungu. Na mimi nataka polisi kila mahali Kenya wajue hii serikali sio ya kuua watu kiolela. IG wa polisi leo asilale, ajue ni polisi gani hawa wanataka kuchukua Kenya kama failed state. Unachukua mtu mbele ya kila mtu na unapiga risasi mpaka wamama wanamwagikiwa na ubongo pamoja na watoto. We condemn that kind of incident. We support the government in its security operations to try to bring peace and sanity in those parts of northern Kenya. But wajameni, you cannot come and shoot people. Kuligereria mangana ringete ase chigosori ni geminano biegosori ya soka asensemo ya semifinals ebya bikoene kigwa ase chinsemo au imeye county ya Kisii asensemo ya Bamura School Secondary ya Riotero nigo ya yenyorera obubui magega yoko yeita eskuru ya secondary ya Kanyimbo asensemo yende nigo School Secondary ya Ongincha yabage kuyeita Kanunda wetera chi penalty magega ye chitimwe chibere gukora egosori yo gutabekana egori none yemo chi final chi gosori au nigo chabe chi kwenekiwa awu ankyo. Na jina ni Dismas Wesonga, privilege kucoach hao vijana. So safari haijakuwa rahisi vile, despite the fact that tuna train but facility ama equipments hatujakuwa nazo. But what I've loved most about the boys, consistency, that passion ndio imetufanya tumefika mpaka hapa kwenye tumefika. Above all, our traveling fans ambao wako nasi hapa kila siku. Kila mali tukienda wako na sisi na watu support the staff ya Ongincha Secondary and also the students. Hayo tu. My name is Michael Otieno kutoka Ongincha Secondary School. I'm the captain of all the players, both boys and girls. Mimi tu kwanza nashukuru Mola. Ametupa siku nzuri. Na hii siku ndio tulikuwa tukitamani. First match we win, tukwenda penalty, second tumeenda penalty. So far tunaongoja game ya kesho and we are ready for it. Kwa majina ni Cyprian Manyara. Hii ilikuwa ni game, ni challenge tu ilikuwa. Tukafungwa bao la kwanza, lakini sisi ni nani tumekuja comeback hapa. Lakini tumepata ushindi hapa kwa penalty. Mimi ni mwalimu kutoka Riotero Secondary School. I'm also the team coach. Nasema ya kwamba mechi imekuwa na changamoto, lakini tumeweza kupress. We've trained a lot and actually we anticipated for this win. Yes. Yeah. Naweza sema ya kwamba we've had a few teething problems here and there, but then kulingana na mashabiki wetu ambao wametupatia moral, ndio wameweza kutuweka energy ya kufika katika finali ya kuelekea counties. Miamono ndemo Steven Captain 001 ase enseme yoye chigosori go tumanya munara yagendrete anene ase chigosori cheskuru ase cheskuru chechi secondary mwancho muri rwe kiragaiga nongo ikomerio bwa mayaye chinse isota senchera ere yobekira nungu wakiranga mbiamono andonse asogendrete go torigereria korwa abari kibaitu bartu batrana soko ine kemangana wekire na baraboni gonko bakiranga mbiamono nyora semero verionsi ya Ndizi TV na bagotonyora sensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News
digital asensemo ya YouTube otunarwetera Ndizi TV News na boigase website yaito naboko yasomoetera www.ndizitv.net eri otogendere gusanga subwamo iri tariane Evelyn Osero orione kiachibichanerio gichawe keira senchera yabena nigakoro kwa Petro Mukeira tukuganiria uburigereri borobuya na boigo obutuko borobotoereru